Assalawma áleykum. Mine, men Mamıy awıl puqaralar jıyınınan 6-saylaw okruginen saylanǵan deputat Ernazarov Talǵat bolaman. Mine, búgin qala berse, 2022-jıl 31-avgust kúni 213-Prezidentimizdiń pármanı menen Qaraqalpaqstan Respublikasına kóplegen járdemler berilip atırıptı. Bizler hám deputatlar sonnan quwanıshlımız. Mine, sol pármanlardı izbe-izlik penen hámmesin, hámme saylanǵan aymaqlarımızda hámme puqaralarımızǵa jetkizip berip atırmız. Bunda endi atap aytsaq, kóplegen járdemler kórsetilgen. Mine, jaslarımızdı qollap-quwatlaw boyınsha jaslarǵa jer berilip atırıptı. Aukcion arqalı 2 gektardan jer ajıratıp beriw hám olardı ózlerin-ózleri jumıs penen bánt etiw boyınsha. Qala berse, mine, ijtimaiy napaqa alıp, ijtimaiy napaqa reestrinen napaqa alıp atırǵan puqaralarımız bar. Solarǵa 600 mıńnan bir mártelik járdem pulların ajıratıp berilip atırıptı. Jer boyınsha aytıp ótsek, jerimizdi paydalanǵanda salıqlarınan kóplegen jeńilliklerden berilip atırıptı. Mine, usı Qaraqalpaqstan Respublikasına degen kóp itibar qaratılǵanlıǵı ushın Prezidentimizge raxmetler aytamız. Usı Prezidentimizdiń hár bir aytqan pármanların awıl puqaralar jıyını aymaqlarına hámmesine jetkerip barılıp atırıptı. Ele de úgit-násiyat jumısların jedellik penen alıp baramız.